Good morning everyone. Rimchaksoa, hai sakantikon angni gitalgipa video-na. Ian, ia mekko nigemnade, mekko anga dut dongjaoba aro cha·ani dongjaoba ia mekko dongode, cha ringna namnikaia, pangnan anga iako an·tangde ringna namnika aro ringronga ia mekkoko. Na·songba ra·e ringna gita man·gen. Ia bang·a dam dongja, saoba ringe nikkujagenchim ong·ode. Iako 10 rupees mangmang kali. Iko ra·e ringna gita man·gen, angade iko namnika. Na·songba ra·e ringna gita man·gen, anga cha·ani dongjaoba, biscuit-rang dongjaoba, pringoba, ia mekko dongode anga ringna man·aia, namnikaia. Da·o anga cha rugen. Ia baksa ringgen, ian angni pringo ringgipa ong·aia. Maming cha·ani dongjaoba name nikaia angade. Ia mekkoo dike chako rudapaina nanga, angade dike ringrongaia, name nikaero. Ama toa dutna batpile toe nika anga an·tangde. Toaro na·songba dike ringbo, chaming mekko dake. Angko manderang sing·tokenga, na·aba nichim badia songoni inemna sing·enga. Angni songde West Garo Hills-ni Pedaldoba area-ni ong·a. Digemna da·o na·songko sing·na nangjawaha. Mainanoba anga na·songna aganatengjok. Anga West Garo Hills-ni Pedaldoba area-ni ong·a angni songde. Toa angade dutna bate tonika mekkokode namnikaro. Angnade maming cha·ani nangja, indiba kali ian cha mekko ong·jokode ong·aia aroba mai dakana. Ia kali cha mekko ringjokode salgimikba anga mi cha·gijaba dongna man·a, indigen angni be·enrang ram·sisi ram·dengdeng dakakon. Ram·akon. Gemna cha ringjokode ade salgimikba mi cha·gija dongna man·aijok. Indiba drairang cha·tilaia anga alam alamde cha·e dongaro. Gemna sakantikon angni video-ko nisoenggipa sakantikon mitela. Gemna bye bye dakainok. Bye bye.